udul mamu saluna. Urian itu atta namar lasni roha di bagas sadarion, rabdo sadok portibion, hita mamuji dot pasangapon guarni jahuba, alani hasangapon dot hamulionna, nataingo di bagas sadarion mariti hatutubun Tuhan Yesus Kristus. Ami parhalado HKBP Jalalura Cimahi di bagasan lasni roha di parsaurat sadarion. Pasahaton selamat hari Natal Tuhamu saluna. Selamat hari Natal Madita saluna. Selamat hari Natal. Unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuat Tuhamuna parsauliat di sadok bangsoi. Parsopa mahamu tu debata pasangap jala pujiamu majahoba. Mari di mahita buku ede nomor 605 ada satu itu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jala nunga huida kami, jala nunga hugati dako kami dohot hubaritaho kami Tuhamu hanguluan nasa leleng nilelengna. Na nilabung ni amay hiyan jalan ng patar di kami. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Marroha ama doho Tuhami halak pardosan nadangolon. Alani idileho kodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea kami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana. Namangido mahamin waing tuho. Suru matodim nabadiai turohanami. Asa manaha kami sahat rodi ujungna di bagasan haporsiaon nasitong. Jala asa martua kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku de nomor 40 ayat 1 do ayat 2.
Pangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal parjolus sadarion ima natar surat di buku Rom biddu 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu ali akadongan markite-kite asini rohan ni debata. Pasahatamu madaging muna bae pilihan na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namar roha. Ima sahatna atong rap mangidugugo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali tu had debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Maredehita sian bukede nomor 56 ayat 2 dot ayat 4. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan nabadia amanami markite-kite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 kali kami rotu jolom, huhilala kami, rikot doa sini roham di saluhut kami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu pasere pami diri nami sadariod di jolom. Jalahu parhatopot tami, tung najot-jot do kami manibil sian akadalan munda badiai, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali kami siat jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohor roham kamatean niaka pardosa. Alai kamu baon ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Se sama saluhut hage duhon nami dohot pangalosion nami. Markite-kite Pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di kami markite-kite panidangion. Dohot agogon ni tod di parbadia. Asa tarapul situturokan nami majauho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahkan hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
tabegima baga-baga taringot tu asesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan naluja jalan nasorat, hupasonak pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guru kok kamu masian ahu, ay nalabot doahu jalan naseret marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, ay labot do augaku, jalan yang do dohot nahu paporsaton, hasangapon ma di debata na digijang. Maredehita sian buku de nomor 50 sada ayat 3 dohot ayat 4. Hatani debata nagabe turpuk epistel di pesta Natal Parjulus Sadarion, ima natar surat di pesalmen 140 alu mamukasian ayat sada sa rodi ayat 14. Tajahama namar sikat sorin. Haleluya. Puji hamu, puji ma Jahoba hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana ho ale mata niari do bulan. Puji ibana sude kamu ale bitang akan namar sinodangi. Iko pujion nasida magoar ni Jahoba. Ay madokon ibana jadi tartop pama nasida. Puji ma Jahoba hamu ale akan nasiat tanoon, aka binatang di laut rodi sude akalung. Hamu ale aka dolo do sude aka robean, hamu ale hau aka namar parbue rodi sude hau ares. Hamu ale aka raja ni tanoon do sude aka bangso. Hamu ale aka pangarajai rodi sude aka panguhum ni tanoon. Iko pujion nasida magoar ni Jahoba. Aisa sada sada goar na aisa sada do goar nai do natibul diatasi kamuliaan nai do tanoon do aka langit. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Kur seksi parupuan.
belajar.
Marede hita sian buku de nomor 57 ayat 2 dohot ayat 3. Beta aleluia tu Betlehem, ita summa madadana kadisi, natin nomos di para sirohai, denatang amai, asana pandi debota, yamelane mani joma, la sirohani debota, ajongan puse. Taha tidako maha porsia otai, songon nahina tidako nidongata saha porsia di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mepalangit dohot tanoon. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, ima nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabeat sia todi porbadia, adorak soa bubuhan. Ido tuhata natu maon naberni di panghuman ni silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang, na tuat tu banua turu dung ditanom, namulak manggul di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani, di si mai bana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak namanguludo namate, au porsea ditodi parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan jala Kristen akan nabadia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia taina madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Kor gabungan lansia Hana.
sunggul-sunggul dihita, marsugut patupaon ni huriata do pesta Natal napaduahon, masuk pukul 10. Pukul 10 lalu. Jala las disima ganupwek patupahon aka acara naung disagihon ni panitia. Jala sadari matong patupahon ni huriata do laho manopot diaka ruas ni huriata nareng namarsahi renge di Jabu manang di rumah sakit patupahon ni huriata marulaon ndabadia manopot nasida. Songonima sunggul-sunggul di parsaurata di bagasan parmingguat tahun. Tabegema kor Galileo.
Maredehita Sembukede nomor 50 sia ayat sada do udutna jalata papungu peliata sada a do sada b. Oh,
Martangyang maita. Damini debata na sumurong siyan sa luhut daroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Selamat Ari Natal madihita sa luhuna. Songoniman ng akarwas nami na madohoti live streaming di baga sa Tikyon, di baga sa Las di Rohata, molotong dirawat pehamuna amang inang di rumah sakit, nang di jabu manang nadidia pehamuna maringanan, hupasahat tami matuhamu barita Las ni Roha. Selamat Ari Natal madihamu saluhuna. Hurian itu hatta barita Natal di bagasan parminggota na parjoloon, barita Natal na parjolo, imana tersurat di Lukas 2 ayat 15 sahatu ayat 20. Marsika soring mahita majahasa. Jala dinalawi aka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Asadung diida dibaritaw na sida ma boa-boa naong dihataw tu na sida taringo tudak danaking. Ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagalsan rohana. Ido anggo sahatna. Amuna kadongan sa porsyaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Masailah situtudo rohata di bulan Desember di tahun 2020 on. Ala mungkin mulai tanggal sada satu bagasan tanggal 25 on. Nunga marnatali hita di kantor. Manang na di parsaw taon, manang na di aka ulaon-ulaot, ta manang punga-pungan marga, bahkan natal-natal kategorial, bahkan sa hatu baga sa Tikyon, marpungo do hita, mamestahon ari hatu tubo ni Tuhatta Yesus Kristus. Marlas ni roha do hita, molo jupang ari pesta, molo jupang perayaan Natal. Bahkan di bagasalas di rohatai tapataridaho do nang sian ruhut-ruhut ni parduru manang sian luar ni dirita isarana gaba-gaba tung masay bagak situtudo tarida gaba-gabata di bagasan Tikyon. Tarida do gabagabata di bagasan Tikyon. Patuduhon tuhita na marlas ni roha do hita amang inang mamestahon ari hatutubo ni Tuhatta Yesus Kristus. So nang akalilin marhilok-kilong apalagi molo tayo dehon edesonang ni borngin nai ujuro Jesusi sonang morom do halak hola dua do nadung tortapataridaho do lilita na marhilok-kilong patuduhon las ni rohata di pesta ari hatutubo ni Tuhatta Yesus Kristus.
Dada holania ti amang inang di bagasa bulan 10 kurasa manang tacoba majolo tahe tabereng duk sipul hita marpesta gotilon itor pikirata pitorohata pitor neng tunata lama ate. Boha asa bagat aka liturgi, boha asa baga aka kor jala sude aka penampilat tai sasitongna patuduhon las di rohata doi amang inang dohot aka naposo bulong. Bahkan aka seragam tabiate martopi Santa Claus hita na patuduhon las ni rohata doi. Sude natapatupa di bulan Desemberon ima napatuduhon las ni rohata. Jala boy doi tardok ima songon ruhut-ruhut parduru. Ruhut-ruhut parduru. Baju seragam ya. Ya, baju seragam nuansa hita manang na aka pernak-pernik Natal pe seragam saluhutna. Boy-boy sajo doi patuduhon lasni rohata di bagasan Natal di bulan Desemberon. Alay hamuna akadongan sa porsyaon di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus. Naing dohonot tadi si tidak masalah. Molo alani pernak-pernik Natal, manang dekor-dekor Natal, manang gaba-gaba di bagasa tikion, marhilok-kilong akalilita, jala marnuansa-nuansa hita, manang na marsaragam pehita, isarana noeng saragam pakaian. Alay saragam pakaian kita, baunang maruhata meragam-ragam. Mula pala saragam hita saluhutna. Isarana noeng warna gold, aka punguan ating. Lasto roha mamering in. Imana di guari ruhut pardu. Alay nanaing dohonot tadi si bajuta saragam. Alay unang rohata meragam-ragam. Barang lapatan ni Natal tusi. Tu hita di bagasa tikyon. Bajuta saragam alay rohata meragam-ragam. Amin. Setuju dohamu di sini? Bajuta misalnya merjas akalansia warna hita da warna nabirong, ropungan parupuan warna gold hita, ropungan inahanna warna merah hita, tapi itu 12 di rohata ninna alay bajuta saragam HP rohata meragam-ragam matedo Natal disi alanido hamuna akamang dohotamuna kainang di bagasan tikion dang na konservatif hami molohudokon baju saragam ya alay rohata meragam-ragam alaido namasa di bagasan duksipul perayaan Natal. Bamolo songon di hitaan songon jamita ni amang sekjeni nabodari baju saragam roha meragam-ragam bololinna duksipul Natali baboy do gawe patubu persalisian. Baduk sipul Natali gabe boy do patubu persahiton. Duk sipul Natali gabe patubu haji niroha. Alania mang do tamuna kainang dakolan ruhut parduru naneng idaota di bagasan nama mestahon ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Alai marhite namarlas di roha hita di sidang masalah. Dang masalah hita paturu bajuta seragam, tapatuduhon sepatuta seragam. Alai songod patuduhon las di roha tadui, songod dia dosa sitongna pemaknaan Natal yang paling mendalam marhite turpuk jamita di Lukas 2 ayat 15 1 ayat 20 on. Na parjolo sahali amang do tamuna kainang diturpuk Lukas 2 ayat 15 1 ayat 20 on
dung dibaritahon suru-suruani nang tubuh Tuhata Yesus di huta Bethlehem. Songon dia do reaksi ni akka parmahani. Dibaritahon suru-suruani nang tubuh do dihamung di hutani si Daud na margoar Bethlehem ima Kristus Tuhani. Tak pola pitor di sukun na sideng. Tohodoi. Dang pola gabi gelisa na sida. Dang pola pitor merasa cemas na sida. Alay songon dia dolas ni rohani na sida di barita ng tubuh Tuhata Yesus Kristus na binaritahon ni aka suru-suruani. Na parjolo sahali marhitaya 10 nak kiningan borhat do nasida mangalului Jesus. Jalaido nak kiningan natabereng di ayat 15. Didokko disi jala dinalawi aka suru-suruani sian nasida do pak gijang masih padohan ma aka parmahani. Songo dia dudutan na. Beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saon pinabotohon di Tuhani Tuhita. Lapatana borhat mangalului Tuhata Yesus Kristus. Dinalawi aka suru-suruani dopak gijang pitoridokon aka parmahani nakiningan betama hita tu Bethlehem taidama aka nama saon. Hamuna kadongan sa porsiaon molo tabereng do barita nama sai pitor lincak do nasida aka parmahani. Pitor borhat do nasida. Pitor respondo nasida di kabar sukacitai. Mereka pergi mencari Tuhan Yesus yang lahir itu, yang telah diberitahukan oleh malaikat-malaikat itu kepada mereka. Dan akhirnya mereka pergi mendapatkan Yesus di dalam kandang domba Bethlehem. Mereka mengalami sukacita. Las dorohamuna di bagasa tikyon. Unang gelisa hamuna. Las dorohamuna di bagasa tikyon. Alabwa sahudok kelas dorohamuna di bagasa tikyon. Omma Bethlehemi na diluluan munai. Songon parmahani na mangalului Tuhata Yesus Kristus di huta Bethlehem. Huria omma Bethlehem na diguaran di turpukta di Lukas 2 ayat 15 1 ayat 20. Amang do tamu nakainang gudang do memang jolma di bagasa tikyon. Dang marlas di roha ibana di bagasan ngoluna. Say gelisah ibana. Say khawatir ibana. Say cemas ibana. Say mabiar ibana. Alai dang tuhuria borhat ibana. Tu alamat nasala do ibana borhat. Borhat ibana tu arena diskotik. Borhat ibana mangalului. Aka naulinadenggan naboy mangalehon. Dame naboy mangalehon las nirohana bersifat sementara. Isarana nuaing borhat jolmai tu diskotik. Lau jolmai misalna marisap ganja manang na narkoba misalna. Itu hanya pemuas sementara. Unang tu alamat nasala hita borhat. Molotung adong namasa di bagasan ngolu tahun tu dia do hita borhat. Tu huta Bethlehem songon tadda na mga leon las di roha.
Turiado hita borhat. Tuhuriaodo hita borhat. Na mga leho las de roha. Tu bagasan pikirata. Na mga leho las de roha. Tu bagasan ngoluta. Ayondo. Huriaondo. Sa sitong na pusat las di rohata. Songon songon akaparmahani na borhat nasida manopot Bethlehem duk pajupang nasida pitor marlas di rohado nasida dung diida poso-posoi dung diida tuhata Jesus nong sorang di huta Bethlehem. Amang do tamu nakainang nanaing dohonon na tuhita, tu gareja mahita mangalului las ni roha. Tu gareja mahita mangalului dami. Tu gareja mahita mangalului hasonangan. So tung salah alamat hita ala adong nueng na tapi kiri gabe pelariak kita gabe salah alamat ta. Alamat naso jelas berhat hita tusi memang bisa memberikan rasa kepuasan, tapi itu hanya bersifat sementara. Duk sapui bapitor mula domuseng tu kebiasaan nana parjulu. Alani i berhat mahamu mengalului Yesus di huta Bethlehem. Bethlehemi kota roti on manadidokon na Bethlehem. Inganan parsobauta inganan na mga lului Jesus hita di bagasan tikion. Napaduahon amang do tamunak kainang di guarido songodia do las ni rohata na sasitong na mamestahon ari hatutubo ni tuhata Jesus Kristus. Ayat 11 ayat 10 i naing madokon tuhita taju pangima Jesus dohot tabaritahon. Taju pangima tuhata Jesus Kristus dohot tabaritahon. Ya, hamunak kamang dohot tamunak kainang akaparmahaninak kiningan marlas di rohado ala naong jupang ni nasida poso-poso naong tubo di huta Bethlehem. Borhat nasida majupangi Jesus. Dung borhat nasida majupangi Jesus. Pitor di baritahon nasida domuseng barita ni Jesus nang tubu di huta Bethlehemi. Idolas ni rohani nasida. Jalaido kebahagiaan ni nasida. Jalaido naneng berenguta di bagasan turpukon. Naneng dohonon na marhita ayat 11 ayat 10 amang do tamunak kainang. Orang akan mengalami sukacita bila ia mengalami perjumpaan dengan Yesus secara pribadi. Secara pribadi. Jadi molonunga pajupak kita doho Yesus di tonga-tonga ni huriaon secara pribadi ditanggap maon nakiningan huta Bethlehem tanggap manoeng garejaon Bethlehem pajupak kita dohot poso-posoi nanain dohonon na tuhita di bagasan tikion bahwa kita mengalami perjumpaan dengan Tuhan Yesus secara pribadi. Dakola mabege hatani halak kita. Dakola mabege hatani parjamita kita. Alay nung ngapaju panghita doho Tuhan Yesus secara pribadi di tonga-tonga di huriata sadarion. Hamuna kamang doho tamuna kainang. Gurang do memang halak. Maboto taringot tutuhata Yesus Kristus. Diboto do ng sorang tuhata Yesus Kristus. Alay dang ditada ibana tuhata Yesus Kristus na sorangi secara pribadi. Isedo Yesus dang ditada ibana secara pribadi. Dang ditada ibana manakas.
Banyak orang tahu tentang Tuhan Yesus dari kata-kata orang lain. Alai dang pajupang ibana dohot Tuhatta Yesus Kristus secara pribadi. Alani do amang do tamunak kainang songo dia do hita pajupang. Bagaimana kita bisa berjumpa dengan Yesus Kristus secara pribadi di Bethlehem yang kita datangi pada saat ini. Ikondo pajupang hita dohot Tuhatai secara porsiaon. Unang ala di dokon si A nunga tubuh Tuhani, unang ala di dokon si B nunga tubuh Tuhani. Ketika orang mengatakan Yesus sudah lahir, parjamita madokon Yesus sudah lahir. Buhado parjupangata dohot Tuhatta Yesus Kristus secara pribadi di bagasa tikyon. Tarasa hodui manang na mulak kita non syakuriaon bolong doi sian rohata, bolong doi sian pikirata, alanido amang do tamunak kainang anggo aka parmahani nakiningan pajupang nasida dohot Tuhatta Yesus Kristus jala pitor di baritahon nasida do Kristus nang sora di barani pinahan di Bethlehem jala itu pataridahon nasida bahwa dada holan parjupangan naholan biasa sabing alai borhat do nasida mabaritahon Tuhatta Yesus Kristus tuhalak na asing. Amang do tamunak kainang napatuluhon ma nanang dohonon ni turpukot tuhita songo dia do parjupanta di bagasan Natalon manang perayaan Natal yang sesungguhnya yang kita kemas pada saat ini dada holan sian rut parduru alai kodo do rut na di bagasan marhitaya saplalo di dokodo ikon barita nasian banua gijangido mabahen las rohata. Kita harus mendengar berita dari surga yang membuat hati kita berbunga-bunga, yang membuat hati kita bersukacita, yang membuat hati kita berdamai, yang membuat hati kita menjadi satu. Itu kiningan didokon di ayat 10 walui. Jala barita hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus mabuan hita tu sada lasni roha. Baritai mabain halak nau begesa mabahin longan. Jahamu majolo ayat 10 lalu nak kiningan. Ayat 10 lalu di Lukas 2 ayat 10 lalu di dokodo. Jadi sude nau begesa longang bedo siala na hinatahon ni aka parmahani tunasida. Amang do tamuna kainang godang do barita-barita na tabege di bagasa tikyon. Mabahay kita gabe lungun pakilalata. Godang do aka barita-barita na tabege di bagasa tikyon. Mabahen hita gabe sedih. Gurangdo aka barita-barita na masa di bagasa tikyon. Mabahen hita putus asa. Atik pesa sitong na gurangdo barita-barita las ni roha na tabigi. Alay tidak menutup kemungkinan bahwa banyak berita-berita pada saat ini na mabahen haci rohata, na mabay lungun pakilalata, na mabay sedih hita, bahkan nagabi mabahen putus asa hita. Alayamang do tamuna kainang marhite barita Natal di bagasa tikyon. Nang mangodolhon tuhita. Holan barita nasian banua gijangido mabahen las rohata. Mabahe kita gabe mardame. Mabahe kita gabe
patu paun sada pakirimon na mangulu mabahay kita malua jala mabahay kita marlas ni roha di bagasa tikyon. Bolehkah kita menonton TV? Boleh. Bolehkah kita melihat medsos? Boleh. Bolehkah kita mabainaka status-status tak di bagasan FB misalnya di bagasa tikyon? Boleh. Dang nagabi tertutup kita di sialani. Alay memang gudang do natabege di bagasa tikyon berita-berita kesedihan, berita-berita arsak di roha, berita-berita mabalungun ni roha na mabay kita gabe badaw sian huria. Alay molo barita las ni roha sian banuagi cangi ido nagabe jaminan dihita. Karena apa? Mari kita mendengarkan berita-berita nasian banuagi jang marhite hatani debata. Roma 10 ayat 17 mengatakan, jadi iman timbul dari pendengaran oleh firman Kristus. Siadia do tabege sian ibadah. Siadia do tabege sian natajahatani debata. Siadia do tabege sian parsermonan. Siadia do tabege iman natapatupa akka parsermonan di akka luata masing-masing. Alani mologodang hita mabege hatani debata. Hapor siyaw taipe semakin bertumbuh. Hapor siyaw taipe boy pataluhon masalah na adong. Karena itu mari kita buka telinga kita untuk mabege hatani debata lewat ibadah dan lewat perenungan pribadi kita. Namangihut amang molo tabege hatani debata di bagasa tikyon tapeop mah jala tapa husor. Imana didokon na ayat 10. Iya si Maria baru tayo didokon. Iya si Maria iya di peop do hatai jala di pahusor. Ado lapatan nama meop. Inahana. Ado lapatan nama meop. Lansia menghayati seksi perempuan. Dak jadi bagi hamu hata mameop. Hiado di bagi hamu hata mameop. Ado lapatan ni mameop. Mameo lapatanna memelihara di bagasa roha. Mameo lapatanna mengunyah. Mameo lapatanna memikirkan secara pribadi. Mameo lapatanna bermeditasi. Ido dari guaranna mameo. Jala ido mabahen ujungna si Maria di peop do hatai jala di pahusor-husor. Namang do tamu na kainang godang do halak di bege donian hatani debata. Alai lupa ibana. Godang do memang halak di bagasa tikyo di bege do hatani debata. Alai do karuar minggu sian pituni joroni debata. Ditikki disukun halak tu ibana. Apa tadi khotbah Bapa? Apa tadi khotbah Mama? Ada kuat, ada kuboto. Atau ima asal mahubigi hatani debatai. Ninna ibana, au pidak kuboto. Ayaru intini jamitai. Rodi ibana tu gari jaon. Alai molo disukun dongan na aru nakiringan jamita. Ay sohuboto. Itu kayang dimaksud dengan merenung. Iro maksudna nama meop. Molo tabege jami tadi bagasa tikyon. Nanang dohono ta
kon pelihara honot tadoi di bagasan rohata. Dung tabege hatani debatai di bagasan rohata. Mari kita bermeditasi, mari kita mengunyah, mari kita mencerna firman Tuhan itu, mari kita memikirkan firman itu secara mendalam. Itu maksudna na mameo. Alania mangdo tamunak kainang. Biarlah sukacita Natal ini juga menjadi sukacita kita pada saat ini. Bahkan di ayat 20 data BG nak kiningan. Mula doa kapermahani di pasangap jala di papuji-puji do debata alani sasudena binegena jalani dani nasida songon naung di hatahon tu nasidai. Lapatanna bahwa kemuliaan itu hanyalah milik Tuhan. Molonunga kemuliaan hasangaponi holan milik ni debata dui damema rohata. Molonunga dame rohata di bagasa tikyon. Biarlah sukacita Natal itu juga kita alami saat ini. Izinkan sukacita Allah tetap mengalir dalam kehidupanmu. Biarlah Tuhan Yesus mengubah dan membaharui hati kita masing-masing. Itulah yang menjadi sukacita Natal yang sejati. Amin. Pertanyaan mahita. Mulia tema ali Tuhan di pasah rohanami di nahubege hami hatam nabadiai namang gobarhon bahwa merayakan Natal adalah hari sukacita. Alai dada hola di bagasa ruhut parduru utampil hokami barita hatutu bumi ale Tuhan alai ikon nasian bagasa rohanami do ale Tuhan asa boy tutuhu maknai hami Natali, Natal sejati, Natal yang sesungguhnya. Boy ale Tuhan hupeop hami hatam marhite barita Natal di bagasa tikyon. Pasu-pasu masaluhu nakaruas di huriam. Molotung adong namarsahit di Jabu. Molotung adong namarsahit di rumah sakit. Molo adong ale Tuhan akaruas nami na di bagasan pemulihan. Dada gabe mga bati dilas di rohani nasida di bagasa tikyon mamestahon ari hatutu bumi. Las do rohani nasida ale Tuhan tu akaruas nami naong penyakit menahun nasida gabe dang Roma bege hatam nabadiye tu baga coroon. Sahat do tu nasida barita las ni roai songon na pinatuduhon ni akaparmahani ali Tuhan. Hubarita ho kami may tutu ali Tuhan. Asa barita Natal gabi barita las ni roha na sejati di bagasan ngulu nami. Marhite guarya na mu Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Marede mahitas yan buku ede onom 115 ayat sada hut mahita papungo pelean na paduahon. Tarbege suru-suruan merende masayuli akadolok dotrura gokdo saringarnai
Ang do tamo na kinang suang soni ng ruas na po sa bulong. Sonari masuk mahita tu acara na marulaon na badia. Maride mahita siyan buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus nama dosa ni portibion pangolong kami. Yesus nama morsan Dosa dosa ni portibion salvación kami. Amen, amen, amen. Dami di debata na sumurong siyan saluhut roha ima mangramuti ati-ati muna doho roha muna marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurong ama namin na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadanan na badiyay lehon matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsyaw na mangulo di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami perguguy mahami maswadaho diri nami asa tarito kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaw na mangului say taiti rohanami asalam malungo kami tu banwa gijang asa sai masihol hami paimaymahon haroron ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka naong pinarhamaw ni debata itasakap noaing mga ton parpadanan na badiyay. Di bahay ni tati bangi ma jumolo manang nataw hita marulaon na badia. Asaunak ko na uhum manang ise siyak kitaon. Alay holan na uduk roha. Jala naman nol soli rohana alani pabahinan na nasoture. Jala naman o poti dosana. Jala na porsea di hasasani dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mga ton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaon na badiya. Unang bedi oloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tung gotapok kamuma hosom. Tunggo tapok kamuma lateni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate jala nang mula mangolu humokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi ma jolor hatabi jala alusi hamu masuk-sukunon jong mahamu saluhuna. Di parhatuturuhamdo halak pardo sahosian hatutubum. Dohot alani pangalosim di pati ni debata. Molo di parhatuturuham.
Dogma olo. Olo. Namarsa doroham ala dosami. Jala dipangi doroham neng malua honueng sia dosam. Molo songoni roham. Dogma olo. Olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon. Pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mula mangol humokopo. Mamorsan jalamane sadusam. Molo songoni di parhatutu roham. Dogma olo. Olo. Olo doho manggotapon siya roham lateni roha. Dot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak. Na mangarsaki ho. Jalan na olo doho mane sado sanidonganmu. Songon na pinangido ni roham. Se saun ni debata sudedo sami. Molo songoni roham. Dogma olo. Olo. Atong tapaw dukbema rohata jala tatopoti masudedo sata ihuto kamuma tangyangon di bagasa rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang doham ay jojot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing do sogut. Molo balat conommu tu hami hobbar tu pabahenan nami i. Alai alani godang ni asi dot tolong di roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehonmu humok kepami. Alani bain nahum hami mangido tuho asima roham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sudedo sanami. Jalaleo to di parbadia tu hami. Asa margugo hami. Mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na bar. Tulomon di roham. Saleleng di tanoon dope hami. Amen. Ato kamu akka na manupoti do samuna. Jala na mauwas di asini roha di debata. Sa isahat matuhamu na hinaporsyaon muna. Mga sahon hatani Tuhan Yesus do udok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhud do samuna. Marhite-hite goar di debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amen. Alea manamina di banua gicang. Sabiror badia maguarmu, say Roma harajaunmu, say South malomon di roham di banua tongon song na di banua gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami song panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tuwit pangunjunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na puna harajaun, dot hagugoon, rodi hasangapos sa leleng ni leleng na. Amen. Marede mahitasian bukwede saras 50 tole sada hudul mahamuna. Jesus ang sinan, ihaw ng pinasilang, rohang tugtog daulat ng utuho tahilang, marutang o sa amin, itaw todo sa namin, asiroham o Jesus. Atong tangyo kamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiai.
dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana. Di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di paleon ma tu akka sisiana huhut ma di dok jalo hamuma jala pangan ma dagik kudui nanileho tu hamatean humokopamu bahe kamu ma songoni bahen paringotan muna diau. Jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani di dogma mauliate dungi di dogma tunasida. Jalo hamum sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani useh numokopamu baen hasesani dosa. Sai baik kamu ma songoni baen paringotan muna diau. Atong romahamu nongarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasani debata mare demahita. Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jalapangan dagik kudoy na niliyon tu hamatean mokopamu pahen hasasaan ni dosamu di mana pahontor hamuna makapursay iban asa di hamu hamuluan na surat. Di doktu hatta Yesus Kristus jalo hamumo jala inumma udar hului nani usehon tu amatean umok pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makapursia ibana asadi hamu hanguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame asadi hamu hanguluan nasura sudah. Di doktu hatta Yesus Kristus jalo hamumo jala inumma udar hului nani usehon tu amatean umok pamu bain hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makapursia ibana asadi hamu hanguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame Tidok Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagik kuluinan di doktu hatta Yesus Kristus jalo hamumon jala inumma mudar hudui nani usehon tu hamatean bahen hasan di dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makapursia ibana asadi hamu hanguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame Tidok Tuhan tadi Kristus jalo hamuma jala pangan dagik kuluinan niliyon sama dia di doktu hatta Yesus Kristus jalo hamumo jala inumma mudar hudui nani usehon tu hamatean moko pamu bahen hasan di dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makapursia ibana asadi hamu hanguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame di doktu hatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala inumma udar hului
Nani useo Tuhan matean umoko pamu. Bain hasani dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka persia ibana. Asadihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Di rok Tuhan Yesus Kristus. Jalo amumo. Jala inuma. Udar hurui. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu. Bain hasani dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka persaibana. Sadihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mohon. Jala inuma. Mudar hudoi. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu. Bahen hasesan di dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka persaibana. Sadihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamumo. Jala inuma. Mudar hurui. Nani usehon Tuhan matean umoko pamu. Bain hasani dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka persaibana. Asadihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamumo. Jala inuma. Udar hurui. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu bain hasani dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka persaibana. Asadihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamumo. Jala inuma. Udar hudoi. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu. Bahen hasesan di dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna. Maka persaibana. Setiamu anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma. Dagi kudui naniliut Tuhan matian humok. Jala inuma. Bain hasesan di dosamu. Mudar hudoi. Nani usehon Tuhan matian humoko pamu. Bain hasesan di dosamuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka persaibana. Asadihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamumo. Jala inuma. Mudar hurui nani usehon Tuhan matean humoko pamu. Bahen hasan di dosamuna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka persaibana. Asadihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Ayo maju. Mulak mahamu di bagasan damai. Udah.
Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo Udah. jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu baen hasani dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana asadihamu hangoluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami Sa ibana, asa di hamu hanguluan na surasuda. Amin. Ya. didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo Didok Tuhan ta Yesus jala inumma mudar hudoi hamu ma. nani usehon Tuhan matian umok kopamu bahen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana asadihamu hangoluan nasora suda amin Amin. mulak mahamu di bagasad dami Di situ aja, di situ aja. didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo Kalau hamu jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu baen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana sadihamu hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami didok Tuhan ta Yesus Kristus, kalau hamu ma. didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu baen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana sadihamu hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu bahen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana asadihamu hangoluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu baen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana sadihamu hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu baen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana asadihamu hangoluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matian umok kopamu baen hasani dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana asadihamu hangoluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami
Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo amumo. Di mana pa ito Jala inuma. Udar huroi nani sehon Tuhan matean umoko pamu. Bae nasa ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka persaibana. Sadiamu anguluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo amu mau. Jala inuma. Mudar huroi. Nani usehon Tuhan matean umoko pamu. Baen hasa di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo amu mo. Jala inuma. Mudar hudui. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu bae nasa ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus langsung makan. Jalo hamu majala pangan ma. Dagi kudin elit pamatian huwako pamu bayan hasesan ni dosa muna. Iman hotor hamu. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo. Asa di hamu. Jala inuma. Mudar hudui. Nani usehon Tuhan matean umoko pamu. Baen hasan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo amu mo. Jala inuma. Mudar hudoi. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu. Baen asa ni dosamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo amu mo. Jala inuma. Mudar hudoi. Nani usehon Tuhan matean umoko pamu. Baen hasan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Jala inuma. Mudar hudoi. Nani leon Tuhan matean umoko pamu. Baen hasesan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo amu mo. Jala inuma. Mudar hudoi. Nani usehon Tuhan matean. Umoko pamu baen hasesan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana. Asadihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan damai.
Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo. Jala inuma. Mudar hudoi nani usehon tu amatean. Umokop kamu. Ima mangaramo ti jala pahoton rohamuna maka porsia ikana. Asa diamu angoluan nasora sudah. Amin. Pulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo. Jala inuma mudar kudui nani lehon tu hamatean umokopamu. Bain hasani dosa muna. Ima mangaramo ti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana. Sadiamu angoluan nasora sudah. Amin. Pulak mahamu di bagasan damai. Sada ilu. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inuma. Mudar hudoi nani lehon tu hamatean umokopamu. Bain hamu ma. Ima mangaramo tu jala pahoton rohamuna maka porsia ibana. Asadiamu angoluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mo jala inuma mudar hudoi nani seon tu hamatean umokopamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana. Asadiamu angoluan nasora sudah. Amin. Martangyang mahita. Puji ma Tuhan debata aleto diku, jalana sa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku, jala unang tung halupau dengan ibasana sudena. Ibana domane sado sam sudena, jala ibana pamalum aka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileo tuho dengan bahasa dot asini roha. Para si roha jala par dengan bahasa dot Tuhan debata. Labat terimas jala para si roha godang. Dang dibait tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akanakon na do asini rohani tuha debata. Dia kana makabiari ibana. Nung atakas di patudo debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus umokop hita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuang siarimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai di baheni say pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nior rodi saliling ni lelengna. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor sia.
Laos jongjong mahita salut na. Rohamu, oh Tuhan Yesus Rajaku, Tuhan uleh on mandoniku aidopi nangidopi uhalumahon mandiriku namikin holong Parsuruan. Nunga tahalason hatutubo ni Tuhan Yesusi di bagasan partodiota nunga dohot hita noaeng marsobba di barani pinahan di Betlehemi dia dopat tado poso-posoi ima Yesus Kristus tuhatai songona kaparmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata alani sasude na binege jalan yang idani nasida songoni mana kamu pelehon mangolum tuibana marhite parangine baru do roa na uduktu debata mari detasan buku de 40 ayat 7 40 ayat 7 Tanyakan mapiliata ali de bata manami na di banua gijang horo haroran di salu silelo narenggan dot naso libasa na mauliutus upasa tami masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap nausus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon pati buloh na rajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay maruhanami marhite dim asalam tadahami gorang ni silelon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata na toktong, naso marmula, naso marpasohotan, hupuji hami maho ala saut sudetahim nang sinakapammu, adorang so marojado pehasyanganon, dang tarabasi boli sakapmu, dak sudat tahim na badiay di bahay dosa nami, ala ni holong ni roham na balga, naso hadodoani, di bahay ni mauliate marohanami tuho,
ala noksaut sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangolu di hami. Asa malua hami siad dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala maco tami mangulahod dosa. Ope saya sima roham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe siluam, tu ibana, asaw pani halo jaon nami hami, ala nati naonna, na berniti dohot hangaluton humokop pami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaonmu, dohot haroron ni anakmu gabe jolma, lau panguluhok kami pardosa, say sungguli ma akka parhalado di huriam, mamaritaon barita naulitu saluhut halak, naong patar hasangaponmu, jala naong jupang dami dohot hasonangan, sa lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asarona sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus, sa rajaima salut raja, dohot akka suruanna, asa diboto na sida naong dileo ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saleleng nileleng na, sa leo gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targogot, sa itaatap, jala odingi akka na pinaburu-buru ni hala-ala di guarmu, sa idongani jala pasu-pasu hami sude, akka na magodang rodi danak di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin aliaman namin na di banua gicang, sa pinorbadia magwarmu, sa Roma harajaunmu, sa isaut malaman ni roham di banotongon so na di banua gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami sungup panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahmu di bagasad dami jalhamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di palsaur madamena tutodim. Amin. Selamat hari Natal madhita salhuna. Dilewat tadi. Makanya bingung tadi. 435 kan